Мишо һәм Робин. Ҡайнатма. Хәйерле иртә, дуҫтарым. Дөрөҫ. Көн ҡыҙыҡлы үтһен тиһәң, иртәнге ашты ҡалдырмаҫҡа кәрәк. Тәмле булһын ашығыҙ. Ой, ҡайнатмағыҙ бөткәнме әллә? Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Бәлки ҡалғандыр? Әйҙәгеҙ эҙләп ҡарайыҡ. Чип. Бер тамсы ла тапманығыҙмы? Бошонмағыҙ, дуҫтарым, яңыһын ҡайнатып була бит. Ҡайнатманы нисек ҡайнатырға беләһегеҙме? Нимәләр кәрәк икән? Тәк, ҡарайыҡ әле. Емеш-еләк кәрәк. Бер генә алма ҡалғанмы? Етмәй, әлбиттә. Чип-чип! Афарин, Робин! Шәп уй! Алманы бит баҡсанан йыйырға була. Робин, Миша әҙер. Беҙ алма көтәбеҙ. Чип-чип-чип! Нимә? Баҡсала ла алма бөткәнме? Бик сәйер хәл. Кемдер алмаларҙы ашап бөткән. Чирп-чирп! Чип-чип-чип-чип, чип-чип. Ах, өкөләр, ризыҡ менән уйнамайҙар. Башҡаларға алма ҡалдырмағанһығыҙ. Чип-чип-чип-чип-чип. Бик шәп уй, Робин. Өкөләр һеҙгә алма бирһә, һеҙ уларҙы ҡайнатма менән һыйлайһығыҙмы? Шулаймы? Бик тәмле ҡайнатма килеп сығыр. Шәп. Артабан нимә эшләргәме? Тәк, башта алмаларҙы йыуыр кәрәк. Шунан ҙур һауыт алабыҙ. Афарин, Робин. Һәм әлбиттә шәкәр кәрәк буласаҡ. Бик яҡшы өкөләр. Шунан алманы ҡырғыс аша үткәрәбеҙ. Ә хәҙер бөтәһен дә бергә кәстрүлгә һалабыҙ ҙа бутайбыҙ. Ете бик тәмле. Аштарығыҙ тәмле булһын, дуҫтар. Бөгөн бик татлы сәйәхәт ҡылдыҡ. Хушығыҙ!